there were pregnant women, there were newborn babies. It is very sad what's happened on the ground. But luckily it happened on the ground. If it was in the air, in the dark, we didn't know where we were. But जैसे ही मतलब रनवे पर रन की फ्लाइट, उसके बाद टेक ऑफ कर ही नहीं पाई और वो मट्टी पर चल गई और पूरा धुआं धुआं हो गया। जितना लोग था सब बस भगदड़ मच गया। मेरा भी पैर ये फ्रैक्चर हो गया।